हेलो हेलो, ओके हेलो।大家一杯心，一起同心默祷。Kita sediakan hati, doa dalam hati. Amen。奉主耶稣基督圣名，我们开始祷告会。Dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan sesi doa. 我们现在一起站立唱赞美诗，259首。Sama-sama kita berdiri, nyanyi kidung bilangan 259. 259 259 好，哈利路亚！再次，我向在线上诸位的弟兄姊妹、朋友，各位同工、长子、传道们，大家平安。Haleluya, sekali lagi menyampaikan salam kepada para rakan sekerja, penatua, diakon, pendeta, rakan-rakan, dan juga saudara-saudari sekalian. 感谢主，我们现在到了祷告会，祈求圣灵的时间。Syukur kepada Tuhan, sekarang sudah tiba masanya untuk kita ikut sesi doa memohon Roh Kudus. 那么在这一节祷告之前，我们来想一想耶稣动了慈心。Sebelum kita berdoa dalam sesi ini, marilah kita renungkan, tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan.我们请看马可第一章。Mari kita lihat di Markus pasal 1.马可福音看第一章。Injil Markus pasal 1.
我们就念40到42节。Kita baca ayat 40 hingga 42. 马可福音1章40到42。Injil Markus pasal 1 ayat 4 hingga 42. 有一个长大马蜂的来求耶稣，向他跪下，说：“你若肯，必能叫我洁净了。”Seorang yang sakit kusta datang kepada Yesus dan sambil berlutut di hadapannya, ia memohon bantuannya, katanya, kalau engkau mau, engkau dapat mentahirkan aku. 41. Ayat 41. Yesus 就伸手摸他说：“我肯，你洁净了吧。” Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan, lalu ia mengulurkan tangannya, menjamah orang itu, dan berkata kepadanya, Aku mau, jadilah engkau tahir. 42节, Ayat 42. 大马蜂即时离开他，他就洁净了。 Seketika itu juga lenyaplah penyakit kusta orang itu, dan ia menjadi tahir. 这一段我们可以看到有一个长大马蜂的人来祈求耶稣。 Di sini kita boleh melihat bahwa ada seorang yang berpenyakit kusta datang mencari Yesus. 那最终42节我们也看到主耶稣竟然医治他，大马蜂也离开他了。 Akhirnya di ayat 42 kita melihat Yesus menyembuhkannya dan penyakit kusta itu pun lenyap daripadanya. 所以可见 大马蜂的祈求蒙主耶稣的垂听。 Jadi orang yang berpenyakit kusta ini dia memohon, nah mohonannya itu didengar oleh Yesus. 而且他从大马蜂的这个皮肤病，竟然洁净了。 Ah, kemudian dia menjadi tahir daripada penyakit kulit yang sakit kusta ini. 但是我们要注意的就是在41节呢。 有一个很特别的提到主耶稣，就是耶稣动了慈心。 Tetapi yang khasnya di sini ayat 41 mengatakan maka tergeraklah hati Tuhan Yesus kasihan. 关于耶稣动了慈心哦，在福音书里面出现的次数不会很多，但是都有非常的意思。 Tentang tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan, tidak banyak muncul dalam kitab Injil, tetapi setiap kali muncul memang istimewa. 从小弟去观察以后，这样的一个发现。 Selepas saya pergi memerhatikannya, saya dapati, 原来耶稣动了慈心呢，有三次是在有人祈求祷告的时候。 Ada tiga kali Yesus tergerak hati oleh belas kasihan adalah ketika ada orang yang memohon. 对，那还有一次呢，是耶稣动了慈心，是在一个安葬的一个仪式。 Ada satu kali pula tergerak hati Yesus oleh belas kasihan adalah ketika upacara pengebumian. 另外呢，还有三次是主耶稣在 路上啊，要去传福音的时候， ada tiga kali lagi ialah dalam perjalanan Yesus ketika dia mau pergi memberitakan Injil. 但是我们要学习的今早去早上这个祷告会是在马可里面的这个记载。 Tetapi pada sesi doa pagi ini yang kita mau belajar ialah catatan dalam Injil Markus ini. 所谓的耶稣动了慈心，换句话说就是他会怜悯人呐。 Jadi satu lagi arti kata tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan, maksudnya ialah Yesus berbelas kasihan. Oh, 神是有怜悯的心肠. Tuhan memang mempunyai hati yang tahu berbelas kasihan. 尤其是在我们的迫切这个用心，已经是真正的那一个祈求祷告。 Ketika kita memang berdoa dengan bersungguh-sungguh dan rendah hati. 好了，那我们就从马可的第一章看这个长大马蜂的这个人哦，是如何的一种祈求祷告啊，让主耶稣动了慈心呢？
Jadi, marilah kita melihat dalam pasal yang pertama ini, orang yang kena penyakit kusta ini, bagaimana cara doanya sehingga tergerak hati Yesus. 那在他的祈求当中的这个过程里面，有怎样的一个内涵啊？啊，让我们学到可以让耶稣动了慈心。 Dan dalam proses doanya itu terdapat apa inti ataupun isi kandungan sehingga dia membuat Yesus tergerak hati. 好，第一， yang pertama, 我们回到马可的第一章， kita kembali ke Markus pasal 1, 第40节， ayat 40. 有一个长大麻风的来求耶稣。 Seorang yang sakit kusta datang kepada Yesus. 现在我们可以看到第一个的 他这个长大马蜂的祷告的内涵里面，就是认清祈求的对象。 Jadi isi kandungan pertama yang kita boleh lihat daripada orang ini ialah dia kenal pasti sasaran doanya. 就是向主耶稣， yaitu terhadap Tuhan Yesus. 那当然啊，他会来求耶稣，应该是之前啊都听过耶稣能医治病人。 Tentulah dia tahu untuk datang mohon kepada Yesus adalah karena sebelum ini dia dengar bahwa Yesus menyembuhkan orang sakit. 因为如果你看上文的话，就有很多人曾经来找耶稣，因为主耶稣医治有许多的病人。 Karena kalau kita melihat konteks di atas ini, kita akan melihat bahwa Yesus ramai orang cari Yesus untuk supaya Yesus menyembuhkan mereka. 那这个长大马蜂的虽然没有提到他的名字啊， walaupun orang yang berpenyakit kusta ini tidak ada sebut namanya， 但是毕竟他已经曾经听过主耶稣的名啊， tetapi sebelum ini dia sudah pernah dengar tentang nama Yesus， 也听闻过主耶稣医治病人， dia juga dengar bahwa Yesus menyembuhkan orang sakit， 只要去祈求的人肯定可以得到医治。 Asalkan orang yang pergi memohon kepadanya pasti dapat disembuh. 所以他现在来求的这个就是主耶稣基督，就是他祈求的对象。 Jadi sasaran permohonannya ini ialah Tuhan Yesus. 我们今天在求圣灵哈。 Hari ini ketika kita mohon Roh Kudus, 那你也是要认清是谁可以给你圣灵。 Kamu juga harus kenal pasti siapakah yang dapat memberikan Roh Kudus. Nah, 告诉你哦，绝对不是长老啦，不是执事啦，也不是某某的传道可以给你的。 Jadi sekarang saya bagi tahu kamu, bukanlah siapa-siapa penatua atau diakon ataupun pendeta yang bagi kau Roh Kudus. 那这些圣职人员只不过是能够帮助你的话，是在祈求祷告。 Jadi para pejabat kudus ini yang dapat tolong kamu ialah tolong kamu dalam doa. Nah, 那当然，有实体的聚会的时候，我们可以透过那个按手这样的一个动作来去表示为你祷告。 Tentulah, kalaulah dalam kebaktian yang nyata itu, kami boleh tumpangkan tangan untuk kamu untuk sebagai bantu doa. 但是因为行动管制令， 我们都无法实行这样的一个实体，这样的一个按手的动作的祷告。tetapi karena PKP ini kita tidak dapat menjalankan kebaktian yang nyata, tidak dapat menumpangkan tangan。但是这个绝对也不是不能得圣灵的理由了。tetapi ini juga bukanlah sebab di mana kamu tidak dapat menerima Roh Kudus. 因为赏赐圣灵的是主耶稣啊。 Karena yang memberikan Roh Kudus adalah Tuhan Yesus. 我们来看哥林多前书6章。 Mari kita lihat di 1 Korintus pasal 6. 哥林多前书6章19节。 1 Korintus pasal 6 ayat 19. 19节。 Ayat 19. 岂不知你们的身子就是圣灵的殿吗？ 这圣灵是从神而来，住在你们里头的，并且你们不是自己的人。 Atau tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam di dalam kamu, Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah,
dan bahwa kamu bukan milik kamu sendiri. 圣灵是从神而来的。 Roh Kudus ini beroleh dari Allah. 所以要求圣灵是要向神求。 Jadi kamu memohon Roh Kudus haruslah mohon kepada Tuhan. 借着主耶稣基督可以赐给我们的圣灵。 Roh Kudus ini akan diberikan kepada kita melalui Tuhan Yesus. 所以呢，我们要认清这个对象。 Jadi kita harus kenal pasti sasaran kita. 感谢主哦，小弟进来也听见了一些见证说，在行动管制令的这个年间呢，竟然有人在聚会啦，就是说在家庭聚会的祷告的时候得圣灵。 Jadi syukur kepada Tuhan, saya pernah dengar dalam tahun pandemik ini, ada orang yang terima Roh Kudus ketika dia berdoa dalam kebaktian keluarga. 对啊，就是聚会的时候祷告受圣灵的也有。 Ya, memang ketika dia berdoa dalam kebaktian, walaupun di rumah, tapi dia terima Roh Kudus. 那就给我们证明说，疫情哦，没有。 没有对我们领受圣灵的一个阻碍。 Ini bermaksud keadaan pandemik ini bukanlah satu halangan untuk kita menerima Roh Kudus. 只欠的就是我们有没有向耶稣来一次继续的祈求圣灵。 Masalahnya ialah adakah kita terus-menerus memohon Roh Kudus daripada Tuhan Yesus. 好，第二， yang kedua， 怎么样让主耶稣动了慈心呢？ Bagaimana membuat hati Yesus tergerak oleh belas kasihan? Kita kembali ke Markus pasal 1. Injil Markus pasal 1. 40节, ayat 40. 40节下半节说向耶稣跪下. Di sini mengatakan sambil berlutut di hadapannya. 所以现在他有一个动作就是在耶稣面前跪下. Jadi dia ada satu lagi aksi yaitu berlutut di depan Yesus. 这个跪下这个动作什么意思呢? Jadi aksinya yang berlutut ini apakah maksudnya? 是谦卑, yaitu rendah hati. 我们来看以赛亚书, mari kita lihat di kitab Yesaya. Yesaya书的第二章, Yesaya pasal 2. 请看第十, 我们二章, 我们来看11节 Pasal 2 ayat 11 2章11节 Pasal 2 ayat 11 到那日远目高傲的必降为卑性情狂傲的都必须屈唯独耶和华被尊重 Manusia yang sombong akan direndahkan dan orang yang angku akan ditundukkan dan hanya Tuhan sajalah yang maha tinggi pada hari itu 再看17节 Lihat lagi ayat 17. 骄傲的必屈膝，狂妄的必降卑，在那日唯独耶和华被尊重。 Manusia yang sombong akan ditundukkan dan orang yang angkuh akan direndahkan. Hanya Tuhan sajalah yang maha tinggi pada hari itu. 这两节圣经都说唯独神被尊重。 Dua-dua ayat ini menyatakan bahwa hanya Tuhan sajalah yang maha tinggi. 怎么被尊重呢? Bagaimana dia dimuliakan? 就是在神的面前会屈膝, yaitu orang akan ditundukkan ataupun berlutut di hadapan Tuhan. 这个是谦卑的意思. Maksud ini ialah rendah hati. 所以这里我们看到长大马蜂的在耶稣的面前跪下来. Jadi kita dapat melihat bahwa orang yang berpenyakit kusta itu berlutut di hadapan Yesus. 代表着他的祈求是谦卑的求. Bermaksud bahwa permohonannya itu dibuat secara rendah hati. 我们都知道圣经不是说吗? 神要赐恩给那些谦卑的人. Bukankah dalam Alkitab mengatakan bahwa Tuhan akan berbelas kasihan terhadap mereka yang rendah hati? 请看雅各书. Mari kita lihat di Yakobus 第四章 pasal 4 6节 ayat 6 雅各书4章6节 Yakobus pasal 4 ayat 6 但他赐更多的恩典 所以经上说
神阻挡骄傲的人，赐恩给谦卑的人。Tetapi kasih karunia yang dia anugerah, yang dianugerahkannya kepada kita lebih besar daripada itu, karena itu ia katakan Allah menentang orang yang congkak tetapi mengasihani orang yang rendah hati. 所以谦卑哦, 可以让主耶稣动慈心的。 Jadi rendah hati itu boleh membuat hati Yesus tergerak. 那你会, 让主耶稣赐恩给你。 Kamu akan membuat Tuhan Yesus memberikan kasih karunia kepada engkau. 好,第三, Ketiga, 长大马蜂的是怎么样让主动了慈心呢? Orang yang sakit kusta ini, bagaimana dia membuat Yesus tergerak hati oleh belas kasihan? 我们都知道这个长大马蜂的 其实按照律法上的规定，它是被阻止在人的面前的。 Kalau secara hukum Taurat, orang yang berpenyakit kusta ini, dia akan dihalang menghadap orang lain. 因为他们是属不洁净的。 Karena mereka tergolong sebagai orang yang najis. 我们来看一下这个律法上的一个禁止。 Marilah kita lihat ini satu larangan dari segi hukum Taurat. 我们看利未记的13章。 Mari kita lihat di Imamat pasal 13. 利未记13章的45到46节。 Imamat pasal 13 ayat 45 hingga 46. 利未记13章45到46。 Imamat pasal 13 ayat 45 hingga 46. 身上有长大马蜂灾 病的，他的衣服要撕裂，也要分头散发，蒙着上唇，含娇说：“不洁净了，不洁净了。” Yang sakit kusta harus berpakaian yang cabik-cabik, rambutnya terurai dan lagi ia harus menutupi mukanya sambil berseru-seru, najis, najis. 46。46。在病在他身上的日子，他便是不洁净。 他既是不洁净，就要独居营外。 Selama ia kena penyakit itu, ia tetap najis. Memang ia najis, ia harus tinggal terasing di luar perkemahan. Itulah tempat kediamannya. 好了，是，你看律法里面都有这样的一个规定，就是禁止长大马蜂的人在人群当中。 Jadi dalam hukum Taurat ini ada satu larangan bahwa orang yang berpenyakit kusta tidak dapat tinggal bersama-sama orang lain. 而且一面走一面要喊叫说不洁净了不洁净了，那些人就躲开他了。 Dan sambil dia berjalan, dia haruslah berseru najis najis supaya orang lain dapat mengelak dia. 所以他必须独居营外，不可以跟他们在人群当中。 Jadi dia tinggal terasing di luar perkemahan, tidak boleh tinggal bersama orang lain. 但是刚才我们看到长大马蜂的来求耶稣。 Tetapi tadi kita melihat bahwa orang yang sakit kusta itu datang memohon kepada Yesus. 他竟然没有受这个律法的禁止的约束。 Dia tidak pula dilarang oleh hukum Taurat. 因为他知道主耶稣来是要成全律法的。 Karena dia tahu bahwa Yesus datang adalah untuk menggenapkan hukum Taurat. 因为律法的总结就是耶稣基督。 Karena kesimpulan hukum Taurat adalah Tuhan Yesus. 那要找的应该是神，可以找神啊。 Yang mau cari ialah Tuhan. 所以他不怕阻挡，因为律法只是阻止你找人嘛。 Karena dia tidak takut halangan sebab hukum Taurat hanya melarang kamu mencari orang. 所谓他就是认定主耶稣是可以医治的救主。 Dia pula mengenal pasti sudah bahwa Yesus adalah juru selamat yang boleh menyembuhkan. 因为主耶稣能够洁净他。 Karena Tuhan Yesus dapat mentahirkannya. 他也没有去找这些祭司。 Dia juga tidak pergi mencari imam. 因为旧约圣经里面祭司也没办法医治啊。 Karena dalam perjanjian lama, imam-imam pun tidak mampu menyembuhkan. 最多的话，你好了就给祭司查验好了，那你就自由了。 Paling-paling, selepas kamu sembuh, kamu memberikan dirimu diperiksa oleh imam,
dan imam akan mengisytiharkan bahwa kamu sudah tahir dan dibebaskan. 然后你要献上摩西所规定的那种礼物做证据了。 Kemudian kamu haruslah mempersembahkan hadiah-hadiah yang diperintahkan Musa sebagai bukti. 但是来找耶稣的这个长大马蜂是为了要得医治。 Tetapi orang yang berpenyakit kusta ini datang mencari Yesus adalah supaya dia disembuh. 所以因为对主耶稣的认知，所以他就突破了律法的禁止。 Karena dia telah mengenal Tuhan Yesus, jadi dia telah pun melampaui larangan hukum Taurat. 这不是意思说他要挑战这个律法了。 Ini bukan bermaksud dia mau mencabar hukum itu. 反而是给我们看到说, 主耶稣来是成全的律法的那位基督。 Sebaliknya membuat kita melihat bahwa Yesus adalah Kristus yang datang untuk menggenapkan hukum Taurat. 他是无所不能的神啊。 Dialah Allah yang maha boleh. 所以他来寻找耶稣。 Itulah sebabnya dia datang mencari Yesus. 因此也是让主耶稣动了慈心的。 Jadi ini memang membuat hati Yesus tergerak oleh belas kasihan. 第四, keempat, 我们可以看到了耶稣动了慈心是因为他的信心。 Kita melihat bahwa hati Yesus tergerak oleh belas kasihan adalah kerana imannya. 我们看40节,1章40,马可1章40。 Kita lihat di Markus pasal 1 ayat 40. 他说了一句很短的祈求的话。 Dia menyatakan suatu ayat permohonan yang sangat pendek. 很短,但是很有力量,让主耶稣动了慈心。 Pendek, tetapi penuh dengan kekuatan, sehingga tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan. 他对耶稣说,你若肯,必能叫我洁净了。 Katanya kepada Yesus, kalau engkau mau, engkau dapat mentahirkan aku. 所以第一看来,他已经是相信主耶稣必能医治。 Jadi, nomor satu kita boleh lihat bahwa dia sudah percaya Yesus memang dapat menyembuhkannya. 一定可以. Pasti boleh. 第二呢? Yang kedua pula, 他只是在问耶稣你肯不肯罢了。 Dia cuma tanya kepada Yesus, Yesus sanggupkah tidak? 所以他的祷告是一种信心,而且又会交托。 Jadi doanya ini adalah satu iman dan dia juga tahu untuk menyerahkan. 主耶稣一定能, Tuhan Yesus pasti dapat. 但是耶稣肯不肯? Tapi Yesus itu sanggup atau tidak? 他要吗? Dia mau atau tidak? 那他就,所以他问耶稣,你要不要医治我? Itulah sebabnya dia tanya Yesus, engkau mau atau tidak mau mentahirkan aku? 你肯不肯医治我? Sanggupkah tidak engkau menyembuhkan aku? 主耶稣动了慈心就跟他说了。 Maka tergeraklah hati Tuhan Yesus oleh belas kasihan dan mengatakan, 41节, ayat 41, 动了慈心以后的耶稣还伸手摸他哦。 Yesus yang tergerak hatinya mengulurkan tangannya untuk menjamah orang itu lagi. 按照律法来说, 这也是不可以的, 不可以摸长大马蜂的人啊。 Kalau ikut hukum Taurat ini juga tidak boleh. Tidak boleh kamu sentuh orang yang berpenyakit kusta. 但是主耶稣要证明他是基督,他是救主, 所以他超越律法,他摸这个长大马蜂的。 Tetapi Tuhan Yesus mau membuktikan bahwa dia adalah Kristus, jurus melampaui hukum Taurat. Jadi dia menjamah orang yang berpenyakit kusta ini. 按照所求的那句话,主耶稣回复说,我肯,你洁净了。 Mengikut ayat permohonan itu, Yesus menjawab, aku mau, jadilah engkau tahir. 42节说,他就立刻好了。 Ayat 42 mengatakan, seketika itu juga dia tahir. 所以这种历史的,立刻看到的这种神迹哦,是关乎这个长大马蜂的信心。 Jadi dalam sejarah ini yang tanda mukjizat yang terus berkesan ini ialah tentang orang yang sakit kustanya disembuh. 就是关于这长大马蜂的信心。 Oh, yaitu tentang iman orang yang berpenyakit kusta ini. 然后祷告是完全的交托主耶稣。 Dalam doanya itu dia serahkan sepenuhnya kepada Tuhan Yesus. 对主耶稣动了慈心，肯啊医治他。
Jadi Tuhan Yesus sudah tergerak hatinya oleh belas kasihan, dia sanggup. Jadi daripada penyakit kusta ini, kita daripada orang yang sakit kusta ini, kita belajar empat aksi ini. 你认清祈求的对象耶稣基督。 Kamu kenal pasti sasaran permohonan kamu, yaitu Yesus Kristus. 你可能谦卑地向主耶稣求。 Kamu sanggup rendah hati dan memohon kepada Tuhan Yesus. 第三，你没有任何的借口成为你向神祷告的阻碍。 Yang ketiga, kamu tidak mempunyai apa-apa alasan sebagai halangan kamu memohon kepada Tuhan. 寻找突破。 Cari cara untuk melampauinya. 带着信心。 交托的祷告, membawa iman, melakukan suatu doa yang serahkan. 我相信你会让主耶稣动了慈心垂听你的祷告。 Saya percaya kamu akan membuat Yesus tergerak hati oleh belas kasihan dan mendengar doa kamu. 我们现在一起来祷告。 Jadi sekarang sama-sama kita berdoa. 求圣灵也是一样的。 Mohon Roh Kudus sama juga. 你要求让主耶稣动了慈心。 Kamu harus mohon supaya Yesus tergerak hatinya oleh belas kasihan. Nah, sekarang我们就一起跪下，奉主耶稣基督的名，祈求圣灵。 Jadi sekarang mari kita sama-sama sujud berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus memohon Roh Kudus. 主耶稣会垂听你们的祷告。 Tuhan Yesus akan mendengar doa kamu. 同心跪下祷告。 Sehati sujud berdoa. Om Tu Yesu Jitu Shenming Dao Gao Hallelujah Zame Ju Yesu Gan Zhe Li Zhou Da Li Li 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 Da Li Om Tu Yesu Shenming Dao Oh,
哦，那个，感谢主的带领，我们今早上的祷告会在这里结束。Syukur kepada Tuhan, sesi doa pada pagi ini sampai di sini saja. 当中在家中祷告的时候，你有新感受刚受圣灵的，那可以联络教会的负责人啊，或者联络教会的执事。Jadi kalau di antara kalian ada yang dalam doa tadi ada baru mempunyai gerakan Roh Kudus itu, bolehlah hubungi EJK gereja ataupun diakon gereja. Oh, 那我们这早上的聚会在这里告一段落哦。Jadi sesi kebaktian sebelah pagi sampai di sini sahaja. 那我们休息，然后下午两点我们再回来，还有下午两堂的正道聚会。Jadi kemudian kita rehat sekejap, petang ada lagi dua sesi kebaktian. Kita 再见. Jadi kita jumpa lagi pada sebelah petang.
愿主祝福大家。Semoga Tuhan memberkati kita semua. Ping an san hui. Salam damai sejahtera. Jumpa lagi. Terima kasih, Stefanus.